Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík Ogost 2020, roibar. Aran TVr hóbor loi onorár fúañti así añí Muhammod Anis. Aijjar hóboror surkí. Bormár dostur bodoliyóre Rohingya ókkolóre decítta hísafe mani loibolla Bormár hókumotóre dorhás UNor. Arkanor Rohingya MP ókkolóre bad diyóre Bormár hókumote fainal MP list neelai diyé aziya. Waba biyaram korona vairesor zoriya ehón Arkanor rastagát bon ói zaiyóre begór maincór kemot asé dé Rohingya ókkolóttu loi cúru goríyoré oinno oinno koum ókkol hána fina loi dukkót. Moóti biyaram korona vaires ibár babote aziya foijjonto WHOr riport mozin dec bidecór nuwa hóbor. Hóboror tofsil. Bormár bútor ehón soledde forak goragorir kanun ibáre bodoliyóre Rohingya ókkolóre decítta hísafe mani loibolla de muúntu aiyédde Bormár am elekcon ibár mazé Rohingya ókkolóre bút di fare fán mouka gorí dibolla buliyóre Bormár hókumotóre dorhás goijjé UNor torfóttu. UN Human Rights Councilor doóin fuk Ecia ofisor ekzon uórottokar zimmadare gotohaliya ek boiyannamar mazé leikké dé ki buli hoitó gilé, muúntu aiyédde Bormár am elekcon ibár mazé Rohingya ókkolóre hámaka bút dito diya foribó, kiyólla buli hoitó gilé, 1930 sóor mazé British Indiattú juda ói baade lotiyóre Bormár bútor zedún niki bút ókkol óiye, é bút iín beggúnor mazé Rohingya ókkolé bút di faijjé, bút di baade Rohingya ókkolór torfóttu MP foijjonto óiye dé asé. Montor gelde 2015or mazé Bormár hókumote ektorfiya goríyoré Rohingya ókkolóre bútottú mahárum goijjé. Ehón muúntu aiyédde Bormár elekcon ibár mazé zodi sóiyi ar borabori torika loi Bormár hókumote bút ibá goittó saádde óile hámaka zedún koum ókkol asé Bormár bútore uún beggúnoré bút dibolla buliyóre mouka gorí diya foribó, hás gorí Rohingya ókkolóre hámaka bút dito diya foribó. Zodi beggúnoré bút dibolla mouka gorí dedde óile, tóile NLD hókumotor thaimor mazé bút ibá sóiyi ar borabori torika loi óibo dé. Ar 1982 mazé Bormár militari hókumote Rohingya ókkolóre decíttayi hókkottú bad di baade ze kanun banaiyé, é kanun ibáre NLD hókumotottú hámaka bodoliyóre Rohingya ókkolóre decítta hísafe mani lowa foribó. Muúntu aiyédde 2020 Novemboror 8 taríkor mazé kaim óibo dé Bormár am elekconottí aibó dé MP ókkolór list ókkolóre Rohingya MP ókkolóre bad di baade aziya Bormár Elekcon Komisonor torfóttu elan neelai diyé. Bormár Elekcon Komisonor aziyar boiyannamar mazé dahá giyé dé ki buli hoitó gilé, muúntu aiyédde 2020 Novemboror 8 taríkor mazé kaim óibo dé Bormár am elekcon ibár mazé zedún parti ókkolóttu MP ókkol tíaibó uún beggúnor list aziya fottekkán zagar mazé Elekcon Komisonor ofisor mazé lotkai diya zaibó. Muúntu aiyédde bút ibálla buliyóre guñça decór mazé 94guá parti tíailde, eçé bútottu duwá partiré bad di baade ar 92 parti ókkolóre bútot tíabolla buliyóre añárár torfóttu ítararé ejazot diya giyé. Gelde 2015or mazé zettót Rohingya ókkolóre bútot tíaito noóde otóba bút dito noóde, yiánolla buliyóre e bosór bútor hásarbar cúru óiye lotiyóre Bormár hókumote ódode Rohingya ókkolóre bútot tíaito nodibó buli hoi elan gorí baade UN ottú loi cúru goríyoré dec bideci insáni hókor dhái ókkolé hoi hoi aite aite laásottú Rohingya ókkolóre bút dibolla hók dibó buli hoi Bormár hókumote elan gorí Rohingyar MP ókkolóre list dibolla buli hoil. Montor Mondu Busidongottú yar baade Aikkafottú Rohingyar zedún niki MP ókkolór list dil, éçe bútottu sóuwa Rohingyar MP re bad diyé. Yar baade Rohingyar MP ókkol úne Elekcon Komisonor éçe apil gorí baadeyó Rohingya MP ókkol únore noloi baade laásottú aziya ahéri fainal list funai diyé. Duniyai agagurar mazé ehón kúb tezir sáñte soledde moóti biyaram korona vaires ibá goto 16 taríkor lotiyóre hás gorí Bormár Arkanor mazé becá-becí barí giyói dé yiánolla buliyóre hókumote manúic zonor lorasora de, yar baade garí gúrar uore pabondi ókkol lagai diyé dé yiánolla buliyóre ehón IDP kemot asé dé Rohingya ókkolóttu loi cúru goríyoré oinno oinno koum ókkol beggúnottú hána fina loi becá-becí duk ói giyói buliyóre Aikkafottú hóbor zanaiyé. Aikkafor IDP kemottu kessú Rohingyar dhaidhon murubbi ókkole zanaiyé dé ki buli hoitó gile hás gorí goto 16 taríkor lóti óre añárar Arkanor bútore hás gorí Aikkafor mazé biyaram ibá becá becí barí giyói dé yíanolla buli óre hókumote manúiczonor lorasorar uore pabondi lagai diyé. Yar baade baárottú honó kisímma maldoló ai nofarér ziyánolla buli óre ehón añáráttu hána fina loi óre becá becí hoctho ói giyói. Ar e biyaram ibá 16 taríkor lóti óre barí zai óre 21 taríkor mazé hókumote zedún niki NGO ókkol yar baade WFP aró oinno oinno cómazi zedún niki cáajjo modot goróya tonzim ókkol asé beggúnoré dhairekli zai óre kemot modot códot gorónottú mana gorí diyé. Ar zoruri touror uore zodi honó kemor mazé otoba farar mazé cáajjo modot gorá foredde óile íin farar zimmadar otoba kemor zimmadar ókkolore zai goittó hoileyó ehón macór ahéri óiye dé yíanolla buli óre kemor mazé honó kisímma kúrak fati nái ziyánolla buli óre manúiczon ehón háite loite becá becí dukkót fori giyói. Endilla Mog bagi adde militari ókkolor maramarir zoriya zedún niki Mog otoba oinno oinno zati ókkol rifuji boinné taráiyo háite loite endilla añárar dhoilla dukkót fori giyói. Duniyai agagorar mazé aziya lagatar 7 macór uore uore soli aiyé dé e mouti biyaram korona vairas ibár babote aziya foijjonto WHO r riport mozin dec bidecór nuwa hóbor óilde. Kulle duniyait 200 or uore dec ókkolor mazé 2 kuthi 50 lákor uore maincóttu e biyaram ibá óiyoré cára duniyair mazé 8,44 házaror uore manúic gaa gaa biyaram ibá loi mara giyé. Yar baade biyaram ibá soler lóti óre sobse gunárir mazé asé dé dec óilde 1 nombóror mazé Amerika, yar baade 2 nombóror mazé Brazil, 3 nombóror mazé óilde Doin Eciyar Indiya. E biyaram ibár babote WHO ye barbar húciyari diyoré pablik ókkolore hoitó saádde ki buli hoitó gile biyaram ibá thokkór gorí gom óibo dé endilla honó alamot dahá nozar. Kiyólla buli hoitó gile yar age fottí ekkán sencurir mazé ze biyaram ín niki óiye ín hommán 2 bosór lóti accíl dé endilla asé, biyaiyó biyaram ibá 2 bosór lóti muúntu tákit fare. WHO ye biyaram ibár babote aró hoódde ki buli hoitó gile biyaram ibá cúru cúrur mazé kessú kessú dec ókkolor mazé bec óiyoré mazá hále homi zaiyóre ehón abáro dubara barí giyói dé endilla dahá zar, zeéndilla niki Indiya, Bangladec, hás gorí Bormár mazé. Biyaram ibá Bormát óiye lóti cúru goríyoré goto mac foijjonto 300 taník táileyó ehón e macór goto 16 taríkor lótiyoré biyaram ibá abáro dubara barí giyói. Zeéndilla niki aziya hóbor hoó foijjonto guñça Bormár mazé aró 700 or uore maincóttu biyaram óiyoré gaa gaa Arkanor mazé 228 zon lóti maincóttu biyaram faa giyé. Hóbor céc gorár age abáro zana diya zar hóboror surki. Bormár dostur bodoliyóre Rohingya ókkolore decítta hísafe mani loibolla Bormár hókumotóre dorhás UN or. Arkanor Rohingya MP ókkolore bad diyóre Bormár hókumote fainal MP list neelai diyé aziya. Waba biyaram korona vairasor zoriya ehón Arkanor rastagát bon ói zaiyóre begór maincór kemot asé dé Rohingya ókkolóttu loi cúru goríyoré oinno oinno koum ókkol hána fina loi dukkót. Moti biyaram korona vairas ibár babote aziya foijjonto WHO r riport mozin dec bidecór nuwa hóbor. Muhtarom samiin, oníyo sailé ekzon RNTV r hóbor foóñsaiya boni faribá. Arkanor mazé fottí din Rohingya ókkolor uore Bormár hókumot, militari ókkol adde hóram Mog ókkole din din ze zulum gorédde adde insáni hók maçi gorédde íinor kahanire duniyair muúntu tulí dóribolla bóliyoré RNTV r zoriya. Onor hóbor ar bídiyo ar fotó ókkol añárar nisor thíkanar mazé di faribá. Añárar thíkana óilde info@rntvnetwork.com. RNTV r hóbororé tawajju di fúinno dé adde saiyó dé yíanolla bóliyoré onoráre RNTV r femilir dilor geheraittún cúkuriya gorá zar. Añárar aró nuwa nuwa hóbor ókkol faite mone hoilé YouTube ceneloré sabskraib goró ar Facebook, Twitter pejoré folo goró. E foijjonto hoóiyoré aijjar hóbor céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.